Prezidente Bankada CNRT, Deputadu Patrocínio, kona-ba hahalok husi ema ne'ebé la iha étika morál, hodi uza AI, hodi edit ema nia foto no vídeo ho la iha responsabilidade. Ita mesak timoroan de'it, ita iha kultura, ita iha relijiaun, maibé aktu sira-ne'e ami kondena, tanba ha'u la simu tebes ho aktu hahalok sira hanesan ne'e. Tanba ne'e mak husu ba Ministru Transporte no Komunikasaun, hodi bele avansa lalais ho lei cybercrime, hodi lori mai Parlamentu ne'e para ita hodi aprova no hodi kombate hahalok sira-ne'e. Ami husu mós ba Sekretáriu de Estadu Komunikasaun Sosiál, atu bele iha kooperasaun ho provider sira, hanesan YouTube, Google, no mós média sosiál sira seluk, atu bele ba oin karik bele blokeia tiha buat sira ne'ebé mak fó sai la loos iha média sira. Ami mós husu ba PCIC, tanba dala barak kuandu ami halo karta ba PCIC, depois ami la rona resposta husi ida-ne'e, tanba ha'u mós halo ona karta ba PCIC, karik rona karik bele halo investigasaun, ka bele haree liuliu aktu sira-ne'e, para ita evita ba oin ema seluk labele sai tan vítima ho ba hahalok la iha responsabilidade. Nia mós iha família, ami mós iha família, maibé ami hanoin katak aktu sira-ne'e ha'u hanesan deputada ha'u kondena tebetebes. Ba ona ita deputadu ka membru governu mak sira halo de'it hanesan ne'e, sá tan ema seluk. Sua Exelénsia Vise-Ministru, ami husu ho urjente ba hahalok sira hanesan ne'e.